Boiga na bokugura Chikatin Road, Hood Screws, Chigulu Chonsi, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eye Mokianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Gusii Urban Blaze. Hey Mr. DJ, play with me some reggaeton, play with me some reggaeton. Omugaso ubona, turiguchia kwa babuna butambe. Kuna naliora arorea, Wachaka wote boyo ereirwe, boyo gakita goto wapi. Tironi abwate cha mwengeire, boyo mubota goto wapi. Omo science. Niyende. Oyo no science yenende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronya ramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero Chabasai Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. Kurunga Faith Star nyagote wagagunga jirani asomuroberi wa Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami Aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengeryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabo ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Miyamano hobono mwanju murigeri abayitase ni Ndizi TV asoko gendera kubwatya omoroberi obwensakya asemambi yabono ime ya Ndizi TV nabo bwansu wo Gusii kokwaregene yakigima ase entunda yende asebano ko tenga bono twasoire asensemo gosase kingese ekyo obochenu abona stochu kwanera ngaki afe yaito ebante korendo nabo igona kitwante kwirigereria into abanyene ase studio yaito igani go mogeni ato oikire mogeni to
botambe yakirinde ase bali abagani ngo chikumwali baga ire nyale gutumanya nga ere ningo nga yaru nga yaberete ase county ya Kisii igo mwancho muri ngo tinga karibu kigima twesomi igoro yobo chenu gose afya ase obugimo oboiga kyagaranga afya nere gento kingencho nere obonda ekonya tobwati afya irengia ni wora twale echinga kichinkongu ase obugima bwao na kitu koligeria omo nyagitari gose omo tobwate obumanyigoro yobo chenu asenseme ya afya tumanya kera rituko ya Jumaine nga kitubwente kwerinda tugwetanga na bwo ikokonyora ma aliyogo erisunya kwerinda asenseme ya afya igo mwancho muri tobasa gusuka tobasa kogenda tambe ikaranso iko tunyali kumanyigwa na bwo ikwa baseme igoro ya afya korenda itangani kora mwa libaga anyale go to tebye ngere ningo na tomanye ngaki nga yarukuru wase county ya Kisii ke county ya Kisii nene go soro ngorwa gusinoro nene anyago tumanyanga county keri aru ngonko mwaliga nikigima akorwabo nachukwere nande ntochi kumwali baga atwere serenga maya kyabwate karibu sana mugani asante sana mto Dolcas ndo manyete una yabeire ndo chena yaligere chiwikibe kabisa bona ni manyete na abaligere baito na bwata amaiga kabisa nae na manyire buno rikonyora tutaracha sembe wantine no bwata amaiga bona subwa mu mwenzi aya no muligeria on Ndizi TV igongo bakwani asimambia bona na bwakire buya na ndo manyete ekali kirili tukulia Jumaine buna rero nekero tugutwara omugoko ikiagera tukonyora ubonda sababu yogo teba igoneri na ubonda ninki na afya erendonge bagate bana elitis wealthy igo no manyete kar tuikira se studio muna bone mambia rero asugo kwanira igoro yobonda boito lakini nturu kwana ubonda boli abandi bamayetera n'ikibasiro mu buko ego to kwanira ubonda boli bwo mubere yani okoba healthy itebengia gose afya ito ebengia nabange baroro baratuke na wiki ekibere tutaraumira na sembeo gose ase wiki ere muntu tutaraumira na sembeo baratuke na abageni bajira sobonge kiara batene nyumba engia ne gutanga abageni igolera mba 10 ningora sibosibwo ino no yole bosibwo ino gakurukuna daktari Joel Omayio no munyagitari Joel Omayio yakurwa sinyagitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center buniriye tari gotia ko kwana ninyagitari ko bwenia goetera ase amalio garo sirikuru asemete gose ebimeri bito yani asenjerere to kurukana alternative medicine iwasenjerere na kukwara sire gutumia amalio garo sirikuru ase chemical aho to kurukana synthetic products wono na bugutari okoriye njire ndenga bagatana kiasi nyire njire rugoroko na njira mate amalio ga ichira se mubero utakiri kora yasibi kidogo na njire yura nyora Tanecious Herbal Center ekero nyore na nae tutaketi kutumia amalio ga bwa side effect ndionsi ayote to mubero otware afyo boronge minimum side effect nae na bogotonyora ga ali Tanecious iwase njire gitwikira se bosbo ino rero igotororo to kwana na alternative medicine yana kitoko tonyore aborwaria otari bolibwa bona lirwa ka waida gose tukurukana conventional medicine namangana yonsi ipi igagotoka sinyagitari ya Tanecious Herbal Center no yori bosibwo ino igakurukuna daktari Joel Omayio igakurwa sinyagitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center nere nyagitari yoka yekerero ekobwenia goetera ase amalio garo sirikuru asemete yani asenjireni na asoro ngorwa Afrika ya moja nyagitari tiura nyore buna Tanecious Herbal Center ikere ndu tubwati machine chekerero tugutumia technology yekerero asukuringoria umuroire igogwa ikirito chandeka ikiagara turiko tabana ngakingu chikorezo munyagitari ngakingu tabando boromonye tobwato muchando bai kuiguna bataigwete yani asenjiri na takonyara koereza mwana yonsi pigo kwa nyora sinyagitari ya Tanecious Herbal Center gutoko mucho songo chinsemo cha nyangongo ngayigo toka kero kurukuru karoka kurukuru kirigoli sikurukuru bigoli mate suneka mozocho igogwa chapake stage ime kero ikire stage utambuke para mate mafutanara ali gose petrol station nero eri marabale ne stage yosikuru para mati stage injira nera ali ko endeso kigitale tokuru kana injira ya masosa bandi bakora buli na yawe ta prison si ya go sendera jamoja ya ugweta injira go soka egutira masosa egende ikete nyangongo dioke primary school osuke bosi asini ni after work nyangongo dioke primary school abokora Tanecious Herbal Center tole para mate para rogoro nyangongo centro SDA church go tole opposite nyangongo centro SDA church lakini yago kurukuru Nyamira igogo cyo ikigitale karwo etani gitale market yoskobosi asini na bokonya wale junction ya nyangongo igo tole ko eta chogo igogo so junction ya nyangongo igo che stage utirimboke akeigo na bogo ikanyangongo centro SDA church uri yoli para mate na bokora Tanecious Herbal Center limited tole para igoro lakini ayonsi
na ali ugura nyare gukora ekerurigerete isiko yegari ose isiko yepigipigi gutara lakini gokonyora yonsi na makungu na bukubwate namba esimi engororo kabisa y'umunyagitari egero mwakere gotete gocha Nyangongo DOK Primary School gose Nyangongo Central SDA Church gose Nyangongo Tanecious igo gwake namba esimi engororo kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 gotagete gukwatina no munyagitari aso mutandao o WhatsApp usotete go chat no munyagitari muno bagoteba aso munuri w'egesongo igoko genda ase noti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano yani 07 26 92 45 45 gotagete gopukia so goja mapema kiara abantu ndiro konya barabange na boko wake ogwake reception ni na mbengo kabisa ni landline ege gotoka gali kara reception igo turi kumwakere chinsa chiri kitari chia gocha asinya gitari eno tibere isato isana ibere yani 0202 37 kikwa bekire noti bero marakane obeke isato isana bero moiso kwa nyol reception yopuki gosoma boli mangana abera atatu lakini ende kugwanjira goso aso mtandao yonsi elia social media kana toka Facebook gali ukulika Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Clinic Tanecious Herbal Kisii amangana yonsi ipina bagokoletera gali ase Facebook chibeche ito gosina goso aso mtandao YouTube atorare chibiche chonsi bino togokwana na yande tugokwane kurumaega na ali akomise tigo soburire bwa hotu abasabamiri aboko nyora ali onsi pia mangana ayo ase YouTube Tanecious Herbal Center Limited yani na gokolika Tanecious Herbal Center Limited ase YouTube olikerienge nabo gwanja otulikereri uko gose email olike info@tanecioushherbal.co.ke gose otulikereri uko @contact@tanecioushherbal.co.ke nabo gwanja so aso mtandao olio monene tokorokana Google Map otugigali asokolikana Tanecious Herbal Center Limited gwasira ase Google Map olike Tanecious Herbal Center Limited nabo konyora no musubati na harali uko kwanerio girigi yali ororo kabisa ogokorokera linjira yonsi agotebi na kibu left sukawosio chimita 10 gose kilomita yamo pakago ikiga ali ase Tanecious Herbal Center kiagara Tanecious nero yoka ire ase urogongo rwa Gusii gose ase mabiense ngima tokonyora Tanecious Herbal Center Limited chire ibere mune company gokonyora na yonsi pina makongo na boso aso mtandao ulio monene kabisa ko ule binte yonsi pi wa tokorokane website www.tanecioushherbal.co.ke gusotale ngora pakagali muchobosongo chinsemo chia Nyangongo mbarabali ne skuru ya Nyangongo DOK Primary School gose opposite Nyangongo Central SDA Church. Karibu kegemo mancho murigere igomano kwa manyire omageni itugwitu kuri arero asibali abageni bataraba bakumirana nere Dr. Joel Omayio oyokuru asinya gitari ya Tanecious Herbal Clinic igobona otera isairenga igakura sense meri ya Nyangongo imeyo muchobosongo ase county ya Kisii asibona akorwari ama arwire gwitrase emete ye kienyeji elikwanya kwenyorera Oborwaire igomwancho murige kwenye kubwate ibolirinde ewote tukoboria onyagitari to ase bona mambia nyara ko otoma SMS wetera ase namba 079218192834 079218192834 iwose nambira si screen yao elinyalego ototebia ngakyo usiboli kyobwate otetukoboria amonyagitari oito ase mambi iyabona igomwancho muri yabona tutete goswa asensemo bono kumanya ninki omonyagitari to atwareganeti ase emambi yabono ose inki keto chuko kwanira igoro yabwachono ase mambi yabono to basa ko genda atambe to ma SMS yao kwenye kubwati iboli rinde wetra se nambira se screen yao na boigo wetra asense media mtandao to nyebu na Ndizi TV News Digital asense media ya Facebook boigo bwatoka comment yao na boigo owo share na bande banyale kumanyanga bono daktari osoira se omochigo osoira se studio yugo chikota semi amangana biratatu igoro ya marwire au bona chiko tumanya mborere ki awo chiko kwana situ ko rero asege egikagitari egitambe nabo igwa sense miri ya YouTube asebali bari achinsa chiri cha diaspora nabo igwa tupwatie wetra Ndizi TV News nyale wa somya amange ekaya bona kera manya gitari yari asomoche igomana ngo chitore konyora obunda boli bagoteba wose ama soma ari ara chiko tokonya asama tukale motwe
kwerenda nabo igo kumanya ngaki togwetanga amaruirande ase emibere yaitu ko mwancho bare to basa gosuka to basa kogendande bono tucho kumanyigwa ninki tugukwanira daktari ase mambi ya rero ninki ketugochukurigereria osemburo ire kibori uro chinga rero nabo abire boko chanda aba Kenya ose abantu batamanyeti ngaki no buruire ose batamanyeti nga kibagwe ikonya mburu tuguchukwana ase mambi ya rero miyamona sana yo minto dolikas manyete buna bona ritukoria rero na hende kubwa moneka tugocha no kora tema kurigereria na ingikeria kigo chanda abantu baito na ende mbamanyeti omanyete buna bo basemi obuya ikiagera ekero omonto amanyete kikemuriete igo bono omanyete ochakire konyora kobwena ikiagera bono namanyete ngikemuriete lakini ekero tamanyete ngikemuriete igo bono tarachaka kobwena ikiagera omanyete abantu abange entuko bachandete esikaria nokorengereria na napimire chinyagitari naetire chinyagitari burwire bwane mburatoka omonto oyo okonyora abwate stigma embe sana lakini omonto omanyete na nimpimire nganyora malaria oyera amanyete na nirio edosi echioka ngonyingo koraiga ngana abere buya gose nechiarisa natebetigu ono ntaite gokora chikiti chiriga mbe buya ono manyete omonto ekara abwate omochando sino ibwate raitisi amanyete na nche muru chano mbwate turiko bwena yonkora ara anyunda amatuko chintatere chiane igongora gose pressure mbwate bono tiriko nyakomusumbwa mono lakini bono stigma igerembe ase omonto tamanyete ngikemuriete ono rituko riarera nataka turakwane naende orwaire bondeiga ochandete abantu lakini batamanyete na mbuchando kyo ono mochando norokorokuna amastenia gravis amastenia gravis no mochando bwobonyamasi bw'omonto igo asenjerende na ekero onyamasi bwao bokonyora na mbwikiraneti gose bwagerire chimaso chiao gose omobero turikonyara ko chimaso echimuno tubwate omobero oyo mwanya bantu tubwate amauga tubwate muscles tubwate fats tubwate amanyinga ibono ndete gukwana rero muchando gwa affect obonyamasi bwao na igora se obongo bwao tukurukana nerves na egento kende tugukwana tukurukana chinyama chiao ebinte bitatu gwika coordinate yani njerende nankubwatira na bire nekero bikubwatirana kwa makonyara na bono ekero omonto agotara ndubwate contraction na expansion ya muscles chiao ndubwate okonyegera gosokosuka gwechinyama chiao bono ekero okonyora chinyama chiao nchiri gosuka buya nchiri gotara buya gose chiabere affected asinge njeita yobonyamasi bwao gose na asinge njo nerves chiao chiaba buya igokonya gwatwarira omochando bugokwana igokonya gwatwarira omochando bugotara igokonya gwatwarira omochando nano ibo kokora ke movement yende yonsi igobono ekero gwatwarira omochando yo movement yende yonsi yomobero twate abana gwatwarira omochando gose muscles chiao chiabeire njira gentogorokana chiatwarire weakness yae yani no chikorosa chiko chitari konyara gokore ora sino no koimokie gento igoro inoro mochando tokorokana amastenia gravis ekero goteba no oburire boko rigoso obonyamasi bwao konya tinda akubwata bobe daktari obonyamasi mete mbale batamaite obonyamasi ngentoki abantu bande mbakonyara komanya nga obonyamasi ninki yaso mubero ya obairese ngo obonyamasi ngentoki omanyete boneka kwabikire bikoroto by'abantu bali abange bali sikali naliye kone basese niite kwanza ikiagera buno bono abantu bali sikali batamanyite n'obonyamasi ningi ko korto kwanegoro y'obonyamasi ebago mingi ekego jikwa affect chinyama cyana egera njiko twaro muchando amastenia gravis obonyamasi negende tukorokana immunity asomono bwegesongo na immunity nebintu biri chembi cyomubero gose ibintu biri byomubero korosya asogwetwanga ya nabarendi abasigari bomubero bakurwana namarwire karagocha tukorokana infections and diseases yekaro umuntu akurwara manyana egento kiabu asomubero nabasigari bali barende tomubero tukorokana defense iko asenjere nekaro tukwanegoro y'obonyamasi iko tukwanirana umubero abarendi bali baroro bakurwana asogotanga amaroire tacha munabona umanyete ndiro konyora abantu abange okonyora ose ogwaita ase umuntu agwate tipi tekorieti yara isane upon disease waita ase umuntu agwate rikuba ndikorieti waita ase umuntu agwate amaroire ali agutambukira ase ngincho yembeo lakini kwanyorana ayo monyene tubwatirane tekorieti kwanyora amaroire nara agutambukira ose no munabona cy'abantu barokonyora bagotwara chi infection chigutambukira bono kwanyorana ayo nabo gosororo lakini
wasoka kore buya lakini mone ngente bakwe bangeri natali etabalia asinge nchobu nyamasi bwa bole strong asinge njaba sigali abao bali strong asinge njaba sigali abao bategeti kaba gose position mapema bono eburuiro bugocha bwatu omera bwire no gochisiko na no umuruire mburi bugocha aso mubiro buno bono tokoteba gose nekero bwatu muchando buno bono tokorokana rheumatoid arthritis no bunyamasi bwa bwe attack bono omuchando bunyamasi bwa obunyamasi ni immunity omubiro na immunity nere go defend gose no go defend gose no kurwana na muruire agocha aso mubiro aita korukurusiko gose ari ime yao ikono na muruire ari ime yao no immunity nere kogera akobwe gose immunity yakore kibuburuire na nige kububuruire na bakonya bwa bwende automatically go konya ruburuire bwa kuwire kobono kwabeire nse kwabeire chronic ngobone kero muntu akoirunya gitari gose igwete na arwarite na singe njuburuire bwa urwana no bunyamasi bwao bunyamasi bwao bono go ikoriya mariogo aita Tanecious gose ande egere urwanisi gasi ya mariogo no kurwanisi uburwaire egere bokore kiburu bosoke kurwaso mubiro gose bubu urwaso mubiro ire gasia ne enemy yo mubero igwataki lakini igwataki obunyamasi bwo no bunyamasi no bukurwa na igoro y'uburwiri kekara botarwaneti na bokubwa bono aso muchando buno tuwale tukwanira kwa amaestenia gravis ekero obunyamasi bwao eita bwa bere week gose ubwate boroboke muno bono ndokonya abantu bakotumia supplement aso gukini obunyamasi bwae lakini bono ekero konyora bwa bere oboke muri gokore gasibia kwa makonyorana na nerves chao na bane baboli na nerves ngentoki nerves ne ekero togote abana obongo ekaro communicate no mubiro yani na 5 panjiri kiraso mubiro oseme stari nere kumnyoka so mubiro ikurusia mangana aso bongo yakora kiyatari gochia so mubiro ndo mwe tukunyara go paleti ekaro bongo bwa botalibia ekaro gukwana igoro yo bongo gukwana igoro ya central nervous system yende igoro mutugora ageko keragia gotebina bono tara bono kwana bono rara sisigire chigo kora igalionse lakini ibinde byonse gukwana byumira no bunyamasi nebinde byonse ekaro bigokora iga eko bikumira no muchanda igento kende rukana timers bono bya bwatira na kwenda byakonya umubiro go coordinate inasenjire nina obongo wika bukwana no mubiro wiko kwane na kirense amo yo mubiro egero manya gukora ibintu byo gukora bono nerves na chicho chiko kwana kuri obongo bwao go chiase muscles chao na obunyamasi na butwate abokurwana asinge njiyo gutanga kuri asoburuire bono ibintu bibere karo bitari go coordinate bya ikokonya byakoreteire omuchando tokorokana amaestenia gravis nekero omuchando yo amaestenia gravis yoso irasole na ego ku weekend gose gokonyorana okeirie chinyama chiao chinguru chiae gose ojimekiri chiatwari mugendo tokorokana fatigue gose okorosa bono asinjire nena ekero uchikonyorana ngotumi ngokora kwari ngegasi kiteka chinke onyo no gotara kwatara assassinini kwanya gwachakira kwa gokorosa gose kwatari kuguna chinyama chiao chibutokaine kokonyora nigasi kwari gokorana bokonyora gose nebintu kwari konya kubuguri kurwasi kuchia sande kiteka chinke kwanyora kwarosire tokonyara kuimuke nimo yani turugutwara piti turugutwara chinkuru cyokonyara gokora gento kwatete gokora gose no kumove gose no kugamba bantu barume tago kugamba kego onyora orosire naboro na kijimanje arosa kugamba ogo kuimuke ibintu kurwago cyari byasi umuntu abatana tikunya kumukira ne kombe kunganyi kurwa seseme uchi aseyende iko asenjere ndekara gwatwara muchando amaestenia gravis gokonyorana asiteka chinke aso mudomoke ogo gotaka gokora gento kwanyorana kunyara yes igo mwanchu muri yende kwanyari ko manyanga ekero ubwato bunyamasi bwisana so mubere ninkigego cyakorekana no buya bwaye ndocenga ekero abasigari yes abasigari abo bakogera ntokonyo namakuba of meta abantu mbale daktari bakura ko sino bure bweri kuba bamenyana barobwa asege kege tambe nambale likuba ligocha liaba akari tukerimo mambi ya kanyora ari buya agendete emirimo yaye nambali bago likubali barwara barara gitanda munonde kwensura atware endwari ya malaria umwanchu muri aya amuna yanda mangina to gante kweseme asenseme ga ayobo chenu kwenye ko wati ibolirinde etuma asSMS asinambira screen yawe nyare ko tutebya osiko to manyana ndi iboliki obwata asemambi yabono nabo igo so asenseme eyo muchando asenseme ya Facebook nyare ko to manya narari obwata
obwate ase mambi yabono oyo kubwate iburirinde daktari nwara ase studio anyale ukuhiraneria ase nchirere yabene ase Facebook otunyabana Ndizi TV News Digital na YouTube kwatanyora ase Ndizi TV News na boigo ntura ase mutandao ori obwe website ase otunyabana www.ndizitv.net otunyana www.ndizitv.net igumancho murigani gotoento ensame ingaki oburire bwa amastenia gravis osebure oburire bolibo bokuria obonyamasi ingaki bogendrete ngosina kinakitoga nakitogendete kwa somya ase mambi ya lero nerengane mwamu oburire buna butogento komanya ngaki bokuria nakibogocha twamanyire nga mboruire kitu aramanyire ngani go bokuria chinyamachire chikorwania obonyamasi daktari atatebire nga bono obonyamasi bwitu no bwage turwara maroirande bosenturwara nigo bono tutete komanya ngani nkige kogera nkige kwirira oburire obwacha Stenia gravis ninki boko ninki gekoreta ninki gekogera umuntu otwara oburire bonga bunobo omuchando bunoyo tari muchando oratebe buna muchande tokorokana airborne diseases ose infections yoraende bono tamukiri kuno omuntu oyo no muchando ogocha asinginjo ayo monyene eita nabiko nyarikana ebe genetico ose asenjirinde na koiburira nitukunoro reri chichini siunecho ose enyarekane na asinginjo yebintu kwakorere bingi ose na morero na morero nara wa affect yobongo nabiko nyarekana nebirengere yebinge stress nabiko nyarekana nebintu byabere bibe bono gwatwara depression so amorero nara ko basobongo anyara ko baga wa affect mobero utwara umuchando yo wana myasthenia gravis na amariyo naro ratumia amange abwate chikemiko gomate ka to kwane go yamariyo to kwane go ya drugs chikemiko njiro ratumia chi nyinge chiso aso mobero anyari chiakoretero umuchando buno bono ose obonyamasi bwo boke egiye ko era gote obonyamasi bwo boke obonyamasi bwo ni ngintu gikurwana no burwire igo kere rituko ngurwana kere no burwire na ende obonyamasi bwo ekero bukurwana kere rituko no burwire na bigo nyarekana boke bono ngintu mwanya bantata kere gokora no konya komenta kya ndu bwati chindagera chiko post immunity yao asenjere ndina chiko post obonyamasi bwo chiko mento obonyamasi bwo ekere bwanya ko bachinguru kere rituko bono ekero konyora no obonyamasi bwo bwakeire aita singinju ya marwire ali chronic ya marwire naro konyora umuntu abwate osempressure diabetes yabwate osenkansa bono akeye osino umuntu akorira munabona umuntu ochire obwate osenkansa akorira radiotherapy chemotherapy no bakonyora no obonyamasi bwo bwakorire bwairanirize bono ekero bwata marwire ya manene tokurukana terminal disease bakonyora aramanyene agerire obonyamasi bwo bwairanirize na bakora akogera aramanyene agerire no nerves cyo cyatiro korega abantu barokonya bwata umucyano sino arthritis bono abantu barokonya rosine nerves cyabo akonyorana asingenjo yo gutwara amechane menge gutwara depression nyinge baka nerves cya very depressed bono konyorana na bwata umucyano nerves abantu abange bacinye gitare yo teguna nerves cyo bwata umucyano na nerves ni are fibers bono manye kuboli nkiki usibone yona tebuke bwata umucyano so ekero watwara umucyano nerves ekero watwara umucyano immunity cya very weak na bakonya cyakoreteire umucyano tokorokana amastenia gravis lakini ngekora immunity ya heavens ngekora nerves cyo chibeze na singinjo yebintu bide ebinge bantu barokonya bagutumia gosene ko caffeine nyingi bantu barokonya bagwate birengera libinge bantu barokonya bagwate usine inchari usine brain tumor na bakonya na barete igu muchano nerves gutwara michano bantu barokonya usine thymus ya bose thyroid no bono dokonya rubwate muchano tokurukana hyperthyroidism usikwanya ubwate muchano tokotebana mojano tokurukana thyroiditis asingenjo ono rokoro chikoreta chio moni chichikore igurete chi immunity chao asomo bena bakonya rokorete rumojano kwa myasthenia gravis gono ekero konyorana amarwire na rubwate kurmuina abago korete rumojano uno abantu barokonya bwate osentivi na bakonyora ya affectiria moga ya affectiria ni nerves cha ya affectiria no bonyamasi bwa abantu barokonya batumikire amaryogo asingenjo amarwire aya amange tokurukana synthetic drugs se amaryogo ari abwate chi steroid chi nyinge bakonya affect bantu barokonya batu waro muchando sino ibwerini bakonya ya affect obonyamasi bwa ngobono ekero bwatu muchando buno bwonsi goseme cyane yemenge ndaisi sana konya kwatwarire umuchando yo okocha koretera muscles cyao gose amachinyama cyao cyanyora cya very weak abantu barokonya rekera usatarire use atrenirigeka okonyora no twarire muscle cramps otwarire muscle sekero ngo kwane ngo tana chinyama cyao uko iguna chigotenga uko iguna chigo
chiko gwatia osoko igune chiko bwatana ekaro gwakorire gasienke ikiare twatano no muchando ogwafegiti chinyama chiao ninyama chiao na chichiko supportia maugao yagara kwa mele kwa muntu bone karo kwa nyano osine karo gutara aita na bora tokuno bwate arthritis ose na boto bwate arthritis na bora nyori na singi bwate idima muchando no bono idima ose gout kwa makonyora na chinyama chiao bono after gwatara sasi nini chiachake gutwara okumia gete aito watigwa oso okoromwa osechi kubutoka ni chibwata ni osikoreta buna namagandi kwanyana bono gutwara na partial paralysis yani asindirena turikonyara gukora gutwara chinguru cyo gukora buya bantu barokonyana na magoka bonekara korire gitege sini ntakonyara kuimukira nigo osina mogora won tarikonyara gutara lakini after sometimes nenda atimukira kego anyire gosengine ndagera onyora nendo gini yobonguru wakana ndo kora sini na ndorosa bono kugutwara mtubwato okorosa nokoroka fatigue ane ndubwato okorosa kurio okonyora na bono busaigo ya ntigwetio kolekene dizziness yani gwete na ni siurori na ane ndubwato okorosa kuri chinguru chigo koerera gafura wanyora no mubiro mugibono na moga okirege nokiyo kibwate chingo na ni chiagi bono ekarwanyora na amachinya machiao njimono mono chibwate michandini chigo taka kuigwa maumivu yogo taka gusinyuko kolega chigo taka korosa bwango utwara fatigue bwango suko une chinya machiao chikubutokana igona yogonya watu wale muchando myasthenia gravis. Okay, ndo chenga Justin Omitinde awata watching you live from Kisii Sports Club Gusii Global awata Oborwaire okay awata banga Oborwaire imbolega rigumba ribi imbete Okoboko, and it has taken more than 20 years. They thought it was normal. Maybe Daktari can elaborate on this and whether it is possible we remove it and how much can one spend. Okay, thank you. Nigo edungo chetura ensemeyo daktari nyali kuirana riribori edio aba nobore iribore kando nobore to kwanira sit koria lero kon daktari nachigo okuiraneria nabo igoni gali getenga. Good morning Brighton and Kemoma, I'm following you live from Nyagancha Sameta sub county. Ndizi imeshika kushika. I wish my home school Nyagancha high school all the best in their KCSE. Okay, asante sana. Clau Nyankez out there. Good morning team Wensakia tuned in. Na boigo watario ba wote. Good morning Brighton. Dorcas Korwa Embakazi Nairobi tuned in. Asante sana. Joyce Nyanchama wote. Good morning watching live from Saudi. Asante sana. Joyce Godfrey Yuga wote. Godfrey Yuga raka wote Korwa Boge Kanyaonsia watching you live. Asante sana Godfrey. Honorable Julius Mosomba out there present from Amakara Settlement Scheme Nyamira County. Asante sana na boigoni Ocharo William out there watching and listening in from Sensi Kisii County. Asante sana nere Ocharo William mwanchu murigira agenda gutuma uchumbi yao witira sense media ya Facebook asotu nyabuna Ndizi TV News Digital na boigo anabotuma SMS yao witira se number ira as screen yao ejwere 0792 192 834 0792 834 ni namba ye studio na bogo tutumira SMS yao boigo nya usangana into kwenye kobwate ingana lionsi oranyali kubolia omunya gitari itonere Joel Omayio enyali okweresa ase mambi yabono daktari teammate ose togoska mutwe Omayio gochokwera liboli gusokora liraneri Kioroche okora iraneri nere Gusii Global gosura agenda asense mwiri yibimanyirerio obiri oramanye ngabo boroiro boiga nabo Oborwaire graphics nabo boiga abono bwandire ebimanyiro tukasa utrasoka turase na Kioroche okora mwiraneri kabisa kiabo tukumuhiraniri ekereto gendere na mangana ito ikiagara na toke iboli ya boli no naro libwate rutanya utanye kuboria saka tuliraniri ekereto gendere na ndi chuosio okay kisa chito njiro na no chikumnyoka sana bono ekara ukone gori ligumba no kobimba lakini ekara ya beira matuka matambe umanyete bona bikonyarikana gutubwate lipoma Lipoma no kobimba na ligumba lakini wono ndire konyarikana asuko bimboko gwaito
asoko bimbo kumubere abiko nyarekana igabwate cholesterol nyingi tuwatana amafuta deposit fats asumubere oya abiko toko bimbire abiko nyarekana antoke abimbete asingi njabwate etyuma etali majua osigiroti bona ekero bwate liumba osoko bimba onye ndibwati mairano asiko twara maira bana igabwate Okay, daktari nkora kuna cha ase enchera ya bwango turagenda tusiumia sense medio mutumoko tunyale kuirana nabo igotogendere gose anyale kugendera kuiraneria ali bori rio tunyale kurigeria abera tato igotoko so asense medio mutumoko turanyale kokora gose tunyale kunyora nonyo gosiba amaje asenchirere eyo bwango mono tobosugusuka onumero bwensakia ime ya Ndizi TV bwanso umugusi. Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi Oboremi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oboremi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oboremi bw'omugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oboremi obonene elindo onyara kobaga gukora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi Naro producer yane mbwati tu ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Gitari ya Tanecious Herbal Center ya Dr. Joel Omayio yuko nyerensemo ya yugo imeyumu chokisi niga okumanyebuna niga nganyire buchensemo ya Nyankonko barabare ni school yoburuso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA imeyumu chokisi na bugwa kisimi eriyuboro karariwe ase namba enutisano na ibere isano nemo kianda ibere inyeisano gosomurikireri yuko uchiase email info@taneciousherbal.co.ke Tanecious Herbal Center Oborwaire Uregene Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigata seni Enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imeyumu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kuruka conventional medicine
twatumia mariogo akorwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amariogo akorukunga herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbegia NTSA bagotumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwa kana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikinambechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Mbiyamana bano mwancho muregere abageta Tanecious Ndizi TV hasoko ngandira kubwatya omorobero obwensakya anena sense emehiha tokwemanya igoro yobo chene bwaito na togosomiwa na kyamarire asero litukoria rero tugenda tukwanira ingaki oboroire bwa astenia graphics oboko nyara koria Bwobonyamasi ase omobere oito igandira gotoma SMS yao onye kubwate ribori rinde ryonsi tonyare ko irane rigose ko omonya gitaro ito anyale gukwiraneria ase mambi ya rero konye tutenda ase omotimoko omoke nigo bano daktari arenge ukwanira igoro gosari kwiraneria ribolyo igoro ya ngakiri gumba ase oyo ito oyo gose oyo mintonere onyala kuboria ngakiri gumba goseri aberera ase omoberoye ase egikaki omwaka oyomo oyo bano okurukunganira Gusii Global omanyekana Gusii Global aboringa rigumba lya menyira ase omoberoye asemye egeka kwetani emyaka bono yabire emyaka 20 daktari agoteba nga iganka waida nga kioro chaba sagoteba no nga onya akobwana nyino ko bitura gose kurirusia rigumberio igumbe kero gose okobimbeka rwabira so mubiri w'umuntu nabiko nyarikana
etware ebintu ebinge sana lakini bono turiko bomwango asugo chikoli butura lakini ndo manyete bunangora atiko ote otambe neri na to bomurwire na ndo bomanyagitari igo bono negeni ne ekarako ne nyagitari taratebi gusindi wende kubutura sindi wende kubutura kinanya tararire nyagitari bono ebintu mbire bikogera umuntu atware rigumba nabo konyarekana nabwate deposit ya fats yani asinjire nina amafuta ebekeraneti akabase mubiri bw'omuntu akabimba goche isiko nekera amafuta ebekeraneti kuranyore ebekeraneti sinaso mutugora gosande asinge ncharo sitigo je isiko nuko bimba gose une tiuma nabiko nyarekana tujeroke gento korokuna rupoma osera ipoma bono uko bimboko kwara ipoma ngubwati manganande ikiagera bono ne na amafuta akietaka kimuleti asamo akakira aina abe myake mengi kabisa unate bye myako sirini tebwati mochando onde bwonzi lakini bono egego twaro mochando ekero bwate egrowth usobwate tiuma utamanyitine yaki bono ekero utamanyitine yaki nende komanya goikogende oringoriwe nakeko tote abana otarabweni otaraguri ogorinde lyonzi nutakire kora aringori gura manyingi gokorwariwo esinge nchona na bora toko bwate tiuma gose growth ire cancerous gose onyore isa no mo growth gose isa no mo tiuma itabwati itaratwara giseri iki agaraka to kwane gore ya cancer ni mete na litukeli monto cyo kwane gore ya cancer muna ningi eke go cells kiye chigo so asomobiri cyago salia lakini mono ekereta bwati ji cells cya cancer go chitali active na boko nyora na tibwati effect ne onzira akora asomobiri lakini mono ndire go salia umubiro kwarana ne sura nembe ngona bwo twara libumba asingi nje amafuta accumulate ya somobiro na bwo twara libumba asingi nje growth ngona bwo twara era ipoma asungu njoko bima bono ndoko nyamuntu abwate gento kiri gora kibimbe lakini ngianya komokora kini yonsi myaka yawe yonsi naboko nyora ubwate gento kiri gora kibimbete asingi nje ubwate growth gosine cells cya accumulate yor ndo manyete bono cells cya cancer achigo accumulate asale soft go kwanya nda kwatwa dosineke uko bimba bunoko na cells chiba active naboko nyora cya munyokere cya kire kwebisoro yagara cyakina bwango ase already abimbete kubwasara ageni lakini nabiko nyareka no bimbe otabwate cells chini chonse ngekaro ko nyona na mafuta accumulated yor nabiko nyareka na rusiwe asoko rusiwor ose na iliyo gondro mnone karo cha Tanecious ali to kwa likurusia uko bimbo kwa mafuta rosa lakini kira toke ne growth pado ngo bweni gujire ikobona tubase kunyo chandika ikyano bwente ko lingoli kwasinya gitari egere okoreki ubweni gugose utari go chali Tanecious egere tumanyena ingieke ko gar kwa bimbire samatuka yonse na mafuta rosa igo ose ngine tiume ndo ko bwato sine growth ya koreki ya soiroro lakini ntararu ase twaliria asingi chabo limwene lia asingi jabanda abange bali sikali ndubwate no ko bimbo ko oke ko gutwara maira tokoroka pass ose abscess igobono ekerobwate muchando wa access na bigo nyareka ne Kenya boti ubwate ose ni Kenya borro igobono ekerobwate Kenya boti ose Kenya borro ngoika kirenga kikaroginga kwa na miaka ebere yari miaka 20 lakini bintu byemetie nyemeka lakini asini njo abodi boneke kwa nate abo byonse ni binuko bimbaga go chabuna no ko bimbaga kabona negetono kya bimbaga yakora yateka kya Rusia amaira ali ayor kwanyana kwa bwende go chabuna na bigo chasini asingi njo go chasini nchubo chabu boko basamanyinga kwa no bwate Kenya boti ko se pinya bororo to se kunyo chandiki kya Tanecious nerona boje to sibya manyinga yao otige gutwara ebinya bororo go so otige gutwara ebinya boti lakini onyara yande na no bugo chaga Tanecious ekaritorole ingike kwarte ingike koliete. Okay, asante kima mwanchu murigira mbwate amatumaini ngabono libori lyao lyairane ligwe asenjira ehingi yake gima boigo omwanchu murigira tutete kwenda sense moyende endo chenga ebirone chinga kiga sine go charala kingima daktari tutete kumanyanga oboriro boiga bwa astenia graphics ibi manyiro byaye mbiribi ngusena cyoko igwekere boriro bwatorira se omubiro eri kumanyanga bono nimbugo mbwate bure Oborwanyamasi bwa nembo ikiraini anchiragete cyoko igwa ngakyo bimanyiro imbiri byebi Amastonia gravis minto Dorcas no mochando o affect chinyama chao o affect chinsemo chao chama ugao ase Obonyamasi bwabo kora kibogo tarabweka igobono ekero kutaka kumanyana no bwato mochando yo bwa Obonyamasi bwao gositwarukana Amastonia gravis imanyiro limbiro koigwa egere kwa manyana no bwato mochando yo na ekero mochando yose ira somobiro na singe ncho wa affect obongo bwao o affect ne chinyama chao o affect no Obonyamasi bwao bona keko herana ngo affect almost the whole body gongo twaro ro mobiro mugima ora affected igo
ekero ase omono obwe songo bagotehana neuromusculator bono omochando ogwafegiti obongo bwa oafegiti nase chinsemo chiri gose skeleton yao gose asama ogao ni chinyama chiao binde byonse ase omobiro n'obonyamasi bwao oyino omochando omobisana ose n'omochando omonene sana lakini nobwate ebimanyiririo ekiagerana gotwarore ekemanyiririo getang'ani nogotwara inability to move gose ogotsinywa chinyama chiao nchirigo yara kokore movement ya segeka njirigo nyara gotara segeka nabo konyarekana chinyama chiao igochire along the joints abandu baromanyite bagutwara okoromwa gwechinyama asi joint chiabo na abandi bari bagutwara okoromwa kwa mauga asi joint chiabo ibi ni bintu bire tofauti bono ekero kwanyorere na chinyama along your joints ngokoroma chire nabora abase konya mistakenly aye muno nkali otari munyagitari gwacha korengana nambwate arthritis bono ngo chakoli kwa nakoli chi pain kira gosima maliogo akokanyama umifu aye ubwate lakini kumbe tubwati arthritis tubwati gout ngobwato muchando bwa myasthenia gravis bono omuchando yo oko wafegiti chinyamiji chira along gose nga angenase amatanga mano gose asi joint cha mogao chire chinyama chira kando yase amogao igoko nyana chinyama chiao ekero wakorire gasi nzinini igoko nyana chiatwalira mu mifu ngo ati guchire gose x ngo gwati chire ngo koroma chire chinyama ekero wakorire gasi omochani ogendererioka ego chikora sa chiasi nyuko kora chiatwara fatigue ego tugonyara gokora lakini bono tyako jiforce igoko nyana ndi chiatwalire okoromwa gosoko nyunyuntwa asinyama chiao ni chinyama chiao na bigonyarikana ego chiraso omoto ego chiraso omogongo ego chirachi joint gose na marua ego bono abantu barokonyara bakoromwa asi joint chiabo batamayiti gose tari arthritis babwate igento kene no konyorana ekero wakorire gasi sinini gose no gotara kwarenga sa sinini kokonyora omutu chakire kolito chakire gogwatia kwanyorana ogwati go mutrio kalioka lakini ende koiguna bono kwabutokana kwarosota kirura ikaransa lakini ukaransa te koigwete na bono chinyama chao chibuto chirose tana ni chibutokaini igento kene nekero konyorana kwarusiri appetite because gato kwana igore amazo no hene chinyama chiri cheme yao yo mobero gose asenda yao ikonyorana chiro chikoba gwiki bono turugutwara chinka kichokonya ujugo takendagere kyano enda digestion yao yekoira nanse yendo kendege kwa affect ni chinyama along the jaws gose asomunuo asogotakuna kwa boneka kwa chabera affected kwa nyana nonya no gotakuna okoriye gento gochiu yani na togonyara gotakuna no mosie na bono asingi nchokora sabwango togonyara gotakuna indagera bono konya no tete indagere soft okobeka munu egenda bwango otararasa igo asenjire ndena okonyora maisa ho chakire kwa mna oigwete na agosoka isiko akoba marito korora igakonyora tware weakness asokorora kwa igokwa chakire konyona amaisa ho achakire koiguna agaritoa uroje na ate tugosoka isiko yeriso ryao gose tari korora buya aritoete igabwato korra kwa wochi agatambe asinini bono kwa karore buya o ikakwanya wachakire gotarra buya atambe na tokorora isikali tokorora atambe tokorora muntu kurwale lakini ikitari gento kire constant chinsa chirio tararigeri atambe mono gosotara soma igole buya igo ikene gento kigocha ndikirana yani ikarwato muchando yo turiko bo constant ne chinsa jonsura boke mambio nyorena obwate fatigue uikokora kagasi gake gosiguikokora kagento gete gasinini kwa era bwango ikaroko nyorana no ena magoka osinuko kuringa muna bona antu bali tugukwana tugukora gisign bono tukunyara gukora gika igokonyana kwarosire kwa butokanire ukugamba ukupado tukukwana ikarubwa to muchando yo tukunyara kugambegeka asingi your muscles eko chikorosa bwango igo asenjere na ebimanyiriyo koigwa ego bikoma chikotuka gosego ko muno ogotua obwato muchando tukurukana the spirit yani tubwati ability to move tubwati ability to talk yani tukunyara gukora egento ase umudo mutambe okora chinga kichinsinini lakini ndi kwa relax ndi kwanyorana kwa kini chinguru kwe gune chiacha chiyonse ndi kwanyorana go chikokora sinini chiabutokana lakini ndi bono asinge nchona umubiro oyo ngonya gukora uri movement ya ena bokonyorana chisa chinyingi asinge ncho konya gukora kagasi gasinini kitambo gwako gwatara goika go chikwena go chai gomeza ndi gwatarire park ngobono bokonyorana yabere constant asinge nchona itete ogo chikoikaransa ndi goikaransa kege tambe kwanyorana kwa rasiro sino mugongo kwa rasire bigoti bya bono okonyorana chisa chinyingi tulibuya tubwati muno konyara kwera sekiagara uri wiki chimaso stiao chinsa chinyingi lakini bono ayonse namake lakini amanana na alina ekero konyorana amagorao no hene ekero ikaransitega otoko konyanyegeriga kego okonyora arosire bono ugutware gento korokana pasio paralysis yani asenjire nina
nyinge igokonyorana mubiro turi kunyara gukora magoka turi kunyara gukora omongo bwo kwanyora bwo wika bwa wiki amagora aba wiki omogongo ba wiki bono nyinge kwanyora ubwate fatigue. Okay, asante kimo mwancho murigerera numero wensakia imeyandizi TV na bwansu obwo Gusii gendera gutubwatia asense meri je mutandao so tunyabona Ndizi TV News digital asense mo ya Facebook na boiga asense meri ya YouTube tunyore muna Ndizi TV News na boigo toma SMS yao kwenye kubwate iboli rinde ndochigo so asense meri ya check tunyale ko kwiranira amaboli ali mu abeide moko boli ago cha studio iko gendera gutuma SMS yao kwenye kubwate iboli rinde wetira si namba 0792192834 0792192834 iko mwancho murigiri atomari boli ryawe ndi daktari ache ya nyare koiraneria ase obwango mono usase boniga chinga kyara ase studio daktari toko enda sensemo yende ndochine biro bikase ni gocharara kegima oboriro bigabwa myasthenia gravis. Yes. Na kiyomo mwancho muri nyare gwetanga atabonyora. Motere na daktari yanda kunacha wakwande bimanyerero igoro yo korosa magoko turi kunya gutarasa ikigitambe ogoikaransa mono kwatigwa nchinde nero nandura nyare kumanya gusinga bona bubiga anda kentebe nga liberera ndura igwe onyoro igwete bokendu manyanga bono nabo boiga liberera mangana nayo omanyete buna bono ebintu mbire ebinge sana bikogera umuntu twari bimanyirio nande kwa boli bya sana na liberera gusende gukoroma gusenga ki omanyete maso cyo mubiro na chichigo kora egasi nyinge ekero gutara muscles ekero ndagera digestion ko baso mubere muscles metabolism muscles okorengera kwa muscles yani movement niyonse ko baso mubere muscles bono ekero bwato muchando gwa affect chinyama chiao yemine dina no digestion yawe go gutwara umuchando yemine dina metabolism yawe go gutwara umuchando na metabolism ekero bwate michando temperature te kunyara ko bari regulated ya somubero ikyara inere ensemeyamo ya temperature ko bari regulated so mobero ekero bugendo bole muscles cia koregas mono cia generate it gobona nabokonyora liberera ligocha nabokonyora sioro lige gukoria nabokonyora gugwatigwa nabokonyora no mutugo gugwati kitoro nabochikoro mete kibotu korose kitoro chikokobora because you need some energy to sleep bono ekero gukora kini yonse kwanyora na muscles cia onjibwato muchando to konyara ko lift up anything asingi no bwate pains chi joint cia obono asingi njo muscles around the joints ngugwati chire no ni joint bono ayo monyene kero gwati ku muscles to kumanyana muscles kusine joint ima anezi wachire Tanecious na gupimira yona bugutwara muscle x na bugutwara joint x lakini joint x asingi njobwato sina arthritis yamanya kokoretera umuchando twateba yana wote ino umuchando tokorokana myasthenia gravis na bokoretu na underlying conditions gose terminal diseases bono marwiri naro atokabwate kurumuini akoretera umuchando yagera mumifu achakobo yagera liberally achako kino chigoro yagera omonisi chao chaba week yagera bono kwanyorana no ane bintu birikwa konyara gukora mbiri konyara gukoreka yagera gwatwa no stress yagera kwa depressed igona bokonyorana chitoro chiakoborire chito liberally abuchire ndango koromere appetite teyo igomanyete na ndibona singinjo nagote na muscles ya very affected no ene jo ya constipation ya very enkongo ibono umuchando na kirina kumuna kwana kulitangani no umuchando monene kyaro gwa affect the whole body abakonyora maisa ongo gwatiali abantu bali bakomiga maisa sinjo bwato umuchando abantu bali bakuna maisa abasogera kapisa lenge na bonti angenda bona maisa anasarike amato konyora cyakiri kutwali byagasima ngo gwati kapisa ibikotiga na boko kwikaranse kwanya byakonyara kapisa biko gwati pakato konyara gonjoka omogongo sa gweta kwanyora no na magoko ga isanjiro konyora boliga mumifu gwati bichara bigwati kukira sa gwati iko no muchando okomaji kukava the whole body okomaji gutwara mumifu agoja asomo biromuguma okomaji koreta liberera asomo biromuguma okomaji koreta bukendu asomo biromuguma okogera no na mugora uraji gutarake gonyore abimbire asingi njo muchando. Okay, asante kigima mwanchu murigeria ndengino yamtu wesomya kigima igoro yoburiro Bwobonyamasi ase mambi yabono iga tokenda asense meri ngaki ntunyale gwetanga kurase oboriro oboiga Bwobonyamasi ose myasthenia gravis. Prevention is better than cure Kabisa. Lakini bono prevent kini yonse ko segwetanga kurwase okonyore mechane niyonse yoborwaire na ego depend na ability yomo yomurwaire ngente getangani
ogosomi waitoga egogosomi omanyenga ky'omochando oyo gocha nka yokoria egere bwetange asokonyara lakini bono ono omochando gwafekiti obonyamasi bwao egente getang'ani goikorende sana obonyamasi bwao bobe boronge boisane asinga kichintambe kitogorokana immunity so make sure ekero goikire Tanecious ngopima torutwara immunity yago ng'akiere manyete mochando mwanya wanta abange bagotwara iko bategete ko boost egento batamanyete go sengerense ikiagera na kiora akoro manye no obonyamasi bwao ninse boli botakire ko boosted abandi bagonyo go boost go random lakini ndembuya ekero tarapimo nabo go boost randomly lakini ndo obonyamasi bobo bonge emechano nere bokoreta mwe ninche kwa no mochando okoreta no obonyamasi ekero boro bongo immunity ekerere nyinge muno bono lisango kumia na kiango lakini aini chenya kwanire bono ekero obonyamasi bwao kwa botigire bwa beiroboke na bokonyora bwa koretire omochando muno twakwana rero wa Myasthenia gravis lakini bono na botakire ko boost ko konyora na tumanyiti ngaibole ebolense go sebole igoro na boko butara gocha Tanecious gari ekero tukopime torere naki gento kene no korenda ibintu bigwa affect go semechande gwa affect obongo bwao mechande metangani gwa affect obongo bwao no mochando o stress na stress ego chaka munanga kaya koleta depression yande ochimoino omochano no yogwe andetea ekero gutumeka obongo bwo se inchali ratoke ya affectiri omochano obongo bwao ibono okero gwetanga kurwase obongo bwao kumia ekero boju gotwale amaruira ali agoju gwa affect obongo bwao ekero boju gwa affect chinsemo chinyama chao osiboju gwa affect obonyamasi bwao nabagonya gwetangire ekero kwanyarire gwetanga kurwase ibintu boju kokera otua obe depression osobe depressed igwachaka gwetanga kurwa somo ekero gwachakira gwetanga kurwa sebintu bigwe kokero twara omochando bwensima gose insomnia abantu barokonyora bakogesa chinsa chinyinge sana bali kurara raisi bali kurara bwango abantu barokonyora mabwati tora bona chiasirire asinga inju yebinte binge babekiro bongo bwa gose bakora sobutu kuno mugaso bono kwanya gwachire gwa affect chiomoni ensemende no bongo asensemende boma konya gwa affect na afsi chikondo chimate abantu bali bwate mna bono arthritis gwa affect gose na afsi chabo konyora gose na afu konyora yabere compressed gose na somo gongoga gose na sebigo tibia gose gurugora mna bono konya omonte bigoti ga gutira otana ngwa ensemoni rango iguna ngwa kunaka na magwati gutira gose enseme moyo gotongo iguna bono nguiguburo bole mostari goika singi ya na afsi chabo chira affect gento keni yonsi goika bwetanga na gento keni yonsi gwa affect na afsi chabo na ndonye na afsi chabo chabe affected njira chako njira kwa tro mochando twateba nyoko bwango cha Tanecious yagera tuligere nafsi ke wato mochano nga yeumierete ekera to tebi injo wendo ko koro stoko eliogo ekero bwene ikiagera abantu bali wato mochando bwebigoti wato mochando bwoje igora asingi njo nafsi chabo lakini mochando ngujo gwa affect no bonyamasi bwo ekera bokora tera masos bono chako koromaga gweta arongi techos ekero kwanya ro mochando bono bwa amaino manyete na gote na masos arongi techos chiamuno na chiro chiko affected utwaro mochando utwaruka Myasthenia gravis osinyo no gotakuna bano ibono goikore nena na kigo goprasha maina obuya ocho turarapi matorena amaina ogamus cha obuya chire egere chichi kwa affect baso chia gaiga asimonu wao tupime goika gaige mio yao mnabone timers yendogera igase ge kogera obonyamasi bwao wakore gasi kosige kurigire ti obonyamasi bwao ge kurigire ti immunity chao mune thyroid bone binte byonse goika obirende na kobirende omanyete ekaraba to kwa negore ya prevention goikora amanya state yo mubiro manyo prevent na kumanya state yo mubiro abantu boko bwaje machine icho asoro ngoro Africa ya mo Tanecious ugoja tukupime ekere tumanya na state yo mubiro ingikere week ngali cia mwere week gose ni nayo ni ere week murabona abantu babwato muchano tukurukana anemia igokonyana mbalira ikiri gotwara muchano uno twateba bwango mono so goiga turigere torena na ki iron ya ire na ki zinc ya ire ingikere kaeta so mubiro no bonyamasi ngaki ingikere kaeta so mubiro kibwene tukupustu ikiagara to basa kupusti egento kero gosito basa kuimokere igoro komenta egento kero otige egento kebolete na bokonyorana ne vitamins igete bolete aso mobero lakini bona ayo kare kupusti ebinto bibiri bikorete kibire bingi aso mobero asante kemo mancho murigeria ne Dr. Tanecious owene tukostoe obosemia na kitu bantu kwerenda maigurenga na bere buya omanya ngaki obonyamasi bwa obore omanya kogenda akwimukireri igugoro ntetenso asensemo yechisemes kidogo nyaye kumanya amabori ogose anya kwirende ya mabori abira atatu aria mwanchu murigeria abori asemambi yabono agoteba hello Ndizi ekere obwatigwa amariko gweta na ekiongotiro amaboko okuigwa orambure nore nekere okorara na ogotara na
ogutarana ogukumba yaba egasi Gusii ekero okubuka mambia kwanyora orosete utari kuigwa oboke akobole nga ekero okubuka Gusii kunyora marikaya arosete ekiongo tiro amaboko agwatiwa akuigwa arambole ekero akorara na gutara na ekero akubuka niga kunyora kubuka mambia kunyora arosete ebona kuburia uyu muchanduki uyu umanyite onyenategerere imanyiririe ebyo ebingi ebyo cia kwane mbira so muchando twa kwanira myasthenia gravis lakini bono ndiro konyora ebimanyiririe byoka byo muruirarwa bisa inigo diagonise umuruiro yugo sikumanya ote no muchanda bwate abikunyarika na ubwate umuchando twateba abikunyarika no ubwate umuchando bwate arthritis kiara arthritis nere kare aberi chronic na nabeko kwa muchando ibwonsira kimoni bintu narata kwana mono na singi njuna chichoinji tari koro mono tabwati amagandi lakini one kero konyorana obwate mechando yebigotiga amarikoga maite bono nerves injira affected na chigwaro orumwe kyongotira maega na chinse meji chibigotiga gotira na amariko aho turi konyara kuimuka igoro amagandi aho nabikonyara kanekero bwate poor circulation gose chiasiri kire chinyinga samanyinga nabikonyara kanekero kurara otoke koringe tokoboko ukubukura amagandi yoka lakini ndekero bwate muchando yo nabokonyara na kulift ya maoka igoro gutara yekobegas gukwana yekobegas kotakuna yekobegas ebinde byonsi obikobegas ona bikonyara kana amunyoka gocha Tanecious egatorena umuchando tokonifa muna noroyo myasthenia. Okay, asante kigimanda gitinga kwanyorire richibu asiriborerio tokusuka motwe. Good morning, mbona mtu akikaa sana wa ana fimba miguu inhere beti akubolinga inkiyekagala monta ikaransire asegika akubimba amaguru. Beti ekero monta bwate excessive uric acid. Okonyora obimbira amaguru nekero kwachakire goikaransige kagose kwate negeka okubimba amaguru osekero kwa ringaso tini negeka gosuikaranstigeka nekero bwato muchana tokorokana edema nekero accumulation ya excessive uric acid gose fluid chigwa accumulate asama gorao lakini ndo nyorenda ekero kwa accumulate gosuko batasa ubimete igogo chegetongo na ndio irebetia mogorari aho gochigoroiga na boko nyora after some few minutes ai abeire boronge abimbokire igomanya ubwato muchana tokorokana edema na edema nekero konyorana ubwate excessive uric acid gose chiacid chinyinge ase umubiro njiriko soka cyose kurwase umubiro cyanyara cyakoretera umucana tokorokana edema. Okay, asante sana ndengete nga beti kurukia mosi kwa nyorire riburi ryao. Toko sasa nsemeri ya Facebook ndo chenga Gusii Global oirani ragotenga I'm satisfied. Oswesane kire ne richibu kwa mwa ona oteba. Let me now ask on our topic today, are there any foods that can kill the body immunity? Otherwise daktari kwa bakotenga ega sio kora aningi yakubolinga chindagira nchire chiko kill body immunity gosichigo itabodi Bwobonyamasi bomobere omanyite karato kwa negori chindagera nchiroro chiri natural ne chindagera nchiroro chiri artificial gosechi chikorosigwa omanyite unabona chindagera nchiroro chiko processed chinyinge chabo tokorokana changi food chinyinge chabo echigoita Bwobonyamasi bwao na ende echigosaria ebime binge bikyara chibwate raw fiber na ndokonyora sometimes njibwate toxins inke gosiji chemical nke chikogera chipulisavu chindagere chinchisarika bwango ngobona ko gutumia chindagere chiri processed chinyinge gose changi food chinyinge gose chindagere chiemo chinyinge na bokonyora Bwobonyamasi bwao bogokea lakini chindagere chiri natural chinyinge nchiri kokeya Bwobonyamasi bwao ichikomenta Bwobonyamasi bwao igogo kokonyora wa concentrate mono ase bintu bire processed manyano Bwobonyamasi bwao e possibility neroro yokoira nanze. Okay, asante ke mumanchu muliganda gitinga mugende tokonyora amabolio ya ose amachibu ya mabolio ino ayuma ya mokubolio ndo chinga chinsa nebiro nigo chigase nigo charara ke gimakole nigo saba nere Joshua uta e producer ya nanyale commenta nonye de kebiriga mbole amabolio naraiga atumiro anyale ko irane lya senjire eyo gwango mono nigo boigo akobolinga what causes difficulties when moving at the knee joint when it aches more especially when moving in slope. Gente tangani ekromonta akomu slope down hill was up hill. Onyo chicho ndi cha cheli uchigwatiwa. Yes.
ni possibility neroro na nobwate arthritis kwasenjere twa suspect na nobwate arthritis lakini bono ekero konyora na maruoka ugwatia abira nyarekane na singinjo arthritis etoke na maruo ugwati no mogongo na bigo nyarekana na singinjo arthritis but anytime okonyora na nobwate difficulties asogwe kumba banu na bono bawate na tariko nyara kwenda ke barago secho asogwe kumba gochinse tariko nyara go squat asogwenge tariko nyara gotrimbo kasige trimbo ko se asige tiro igo no possibility neroro na nobwate arthritis igo gotaro cha Tanecious egerto konifamu gostogo pime egere machine ya konifamu na nobwate arthritis asamaruo. Okay, asante sana. Na boigo Lucas Ogweri korwa bunyame urume socho agoteba mbuya Dr. Ase obosemi obuya igoryo borere Bwobonyamasi amaroire na mange abwati bimanyerero bigwikaine na kinda akora imanye buna no boroire obwo. Ibimanyerire kato kubikwanira amaroire amange especially kara gwafekitia sabwikaine imanyeri biko machiko gwekana nakeko erana ntarakoresho gosikinda sesho yane botambiyo ko basomi ko batebine tobese ko munyagitari na endo bo muroire ikiagera no entenesi asiekero goika ndirigo ko boli nkemanyeri kina kyobwate asinginji imanyeri biko gwekana goika topime ne machine to confirm ikiagera umanyete karo gotumi imanyeri ekotogo tebana we have suspected ko you have suspected bono ko confirm yendo yokora akole na asinginjo goikoso ase machine ntirigo kubwenya botatige ko confirm no muchando ubwate noyo egere obwe manyamari yogo gwente konyu egere obwene gotokonyara ko aibweka korigeri manyiri bioka otebe na mbwate myasthenia gravis go simbwate arthritis go simbwate chialisa go simbwate gento gitiyaya inere gasiji machine gitu bwata alikie karero egere chigopime chigotebina umuchando ubwate noyo. Okay, asante kikima omwanchu muriga asense moyo gokorera bono daktari oburiro bwiga Bwobonyamasi inkobwena bore umuchando bwa myasthenia gravis ngobwenore asense mo ya Tanecious gari igwacho nyore no muchando gwa suspect na no robwate kiani manyetena montore kali therapy muna wala to kitamanyiti gosino ro yabwa igwa suspect to chandeka ikiagara iliyogo ndroro asinya gitari itu ya Tanecious Herbal Center igotoko muchibuso ngotisemo cyacho likobwenia umuchando yo wa myasthenia gravis. Okay, asante kimo mwanchu muri wita Ndizi TV niko bono ndochinga ebiro bya bire bigo twanga kigime bya charari kima asbano totetu ko sieka gose ko kolera gaiga asensemo oyo go imanya igoro yo bochen wito asbaru kwanera igoro ya aborire bwa myasthenia gravis oseborire bwa Obonyamasi anarebo igo Dr. Joy Omayio ne gotwa obosemia obuya kigima niko bono ngo mwachinga ki arwe engana yaye eyo mwaerio no bosemia gochi asaba rigere baito eri banyare kubwati gose banyare ko gokora amagerio aria abanyagitari bwente ekorwa gose na kibanyare gwetanga nabo igona kibaraike ase enyagitari yae eri banyare konyora obogweni asenjirere eyabwango ase umurweire orikaria otaramanya usinarwarete asoyo manyete na narwarete igente gitanga ninkerina otaramanya gusino rwarete prevention is better than kiwa ekero kwa manyine no rwarete kiwa nerete oneri remedy igobono gento okora kiwa gigotoka Tanecious Herbal Center na uri otarwareti komanya guse inga iki state yo mobero ere nki otarwareti na ngayare buya ngayabere wiki na ari ryo gya Tanecious rigotokia no gora acho tabu ati muchano ndibwasi opimote biguna muchando toyo gosiga ari wiki ni gana igo ase wiki ngima na samatukayo CP aligo chibosigwao atonye gochandike kya Tanecious noire myoko gochari egero pimwe na ndo wano manyete umurigereria tingwe bakomotebi nambo ya mono sana ikiagero otoko kwana bantu batakotegerera tina ndo batakoligereti ngone gasi abo sogo kora bona singe njogo toligere na gototegerera mbuya mono sana lakini wono ayonsi nkianda ikomina alina ekero tanyora gukwana no munyagitari liboriria oninyari tiguikanga kyo kora nabo gukwana no munyagitari asenjera yesimi ikiagereka na kuri kurwango kinde simiane tukwane naye asubwagare namba yesimi yo munyagitari nengororo kabisa inoti isana ibere inye isana isato inye isano yani 07 48 45 45 45 luwasenjere ndo daktari gakurwa sinyagitari ya Tanecious Herbal Center na Tanecious Herbal Center ni nyagitari gutoko mu cyosongo cinsemo cyanyango ngone nyagitari yo kegopima nitarigo kote yo munyagitari muno igwete na kerote geto goikorora nabo gwakero munyagitari se namba ye noti isano ibere inye isano isato inye isano na Joshua no mudara mu producer ate abana no era bwase skin yao kona boko yerika lakini ndo gote to chat no munyagitari nabo ko mu chat asi WhatsApp kiana oturase mitandao yonsi enoti isano ibere isano emo kiana ibere inye isano 0726 92 45 45 goto base konyo chandeka ikiagara gote to kupuki munabona iga to nyora abantu barabango sto nyorwa nabo kwana ne receptionist asi namba 100 enoti ibere
inoti ibere isato isano ibere yani 0202 02 0237 turiko chaka na 7 ya ndosi pia yuko wekana 0202 37 lakini woso wase mitandao yetu ya Facebook Tanecious Herbal Center Limited na woso wase mitandao ito ugaribu YouTube Tanecious Herbal Center Limited na YouTube olikeri ororo na woso wase mitandao we email otolikeri huko info@tanecioushherbal wase contact@tanecioushherbal.co.ke woso wase mitandao ugaribu website olike www.tanecioushherbal.co.ke woso tumia Google Map Tanecious Herbal Center Limited gose otare gose ochepakari mochonya obosongo chinsemo cha Nyangongo baningo boli bali na Nyangongo sinyakongo ikokurukurwa no siasol tobase kwa na Nyangongo iko na Nyangongo na Nyangongo gere ogocha pake stage monyo gokurukuru migoli kuru yugi kuru mosojo kurusuneka kuru kirigoli kuru karoka oso stage ime para mate turiko enda gochiinjira ya polisi no setara cha moja turiko enda njire kwa na Nyambira iko so stage ime para mate njire goeta masosa otiro ike Nyangongo dio ke primary school uskobosi yake Tanecious Herbal Center Limited para mate ose para ruguru Nyangongo Central SDA Church goto chandika ikiagara nyagitari go chachire ngumasoro ngoro Afrika ya mocha igotoko muchosongo chinsemo cha Nyangongo. Asante kimo mancho morigerea anatokora omorobiri bwensa kiase mambi yabono tokotenga daktari mbu yamona suka ase studio ito edikurwa obosemi igoro yobori Bwobonyamasi nenkwe manyire ase oboime mono ngakyo boy oboriro boiga bokorina na kyo kwigunga na ngaki ogochi konyora obowenya aiga no ngokore amorobiri ngogotenga mbu yamona ase okobana into kurutwa chagete chinsa 12 ase twa chagete no yomito Brighton Makoli korinde ontigira sense mayiga aitunya alego kwana anere daktari nikobana ko kotenga mbuye mono asokenda ko bwati Ndizi TV na bobwansu obomausi na boko kandira ko tubwati asemerebo emerobero ekobwati wetira sense moyo motanda sote mna Ndizi TV news digital asense meri ya Facebook na boigo asense moyo ya YouTube asoko tonyora mna Ndizi TV news na boigo asense meri ye website nigo tonyora mna www.ndizitv.net www.ndizitv.net eronya alego sanga anaitwe asemerobero yonsi ko bwati to otali kunyara ogweterwa litariane Dorcas ke muma twara oboligeria obuya ime ya Ndizi TV na bwo gwansu obwo mu Gusii. Yeah.